Txij no mus kuv yuav qhia txog yuav xaab ib lub stopwatch nyob rau hauv C sharp na. Sim seb puas laib. Nej sawv daws mus ntawm qhov file ces mus qhov new project ces mus ntawm qhov C sharp no mus rau hauv video application, ok, mus rau tus stopwatch no yom. Click OK. Ok, nws tawm lub form no los lawm. Tawm lub form no los ces xav tias qhov no nws yog property ntawm lub form no. Ces form no, ok, form no pauv qhov no, tam sim no koj saib qhov no nws yog form ib cib no na, tiam sis koj pauv qhov no rau ces stopwatch tsis yog form ib cib tias xwb. Tus no nws tsis yog pauv qhov no, nws yuav pauv hauv text qhov no, pauv tias stopwatch. Qhov no ua tias stopwatch ntawd na. Nws coj lub stopwatch no koj tsum design hais tias nws muaj dab tsi dab tsi nyob hauv, ok, nws tsis muaj lub tias, no ces koj yog, ces koj laib lub form no koj rau, koj mus xaiv lub button no rau rau. Lub button no yog lub button koj sau tias, ces yog start los yog stop yom. Los yog start los yog stop yog. Koj tsum mus nrhiav lub no ntxiv thiab, nws lub stopwatch nws tsis muaj lub reset. Koj tsum rau lub reset rau no thiab, ok. Tus reset koj mus pauv ntawm qhov text ntawm no, rau tias reset no rau. Ok, nws pauv reset rau koj. Ok, koj lub stopwatch saum no, qhov no nws yuav tsum muaj ib qho tias show lub tus moo, lej moo rau qhov no. Show lej moo no yuav mus xaiv lub label, show label no rau qhov no. Ok, qhov label no me zog lawm ces kuv rau rau tus location qhov no index size, size. Rau qhov label no tsis rau tsis rau no yog free. Ces setting tus margin label size 0.12, no pauv pes 100 puas laiv, tsis laiv, no pauv ua 50 puas laiv, tsis laiv, nws yog 12 xwb. Nws tsis muaj qhov tias auto size false no rau, auto size no false no ces no rau qhov loj rau, ok. Muab rau auto size no true rau ces nws auto size rau yus xwb ces tsis, yus pauv tsis laiv ces no ces koj xav pauv no ces no ok. Npaj los koj lub moo no, no ces no ces yog koj tau no lawm ces koj xav tau timer no ces koj tau mus ntawm qhov no, ntawm qhov toolbox no mus rau qhov ntawm qhov component nws muaj qhov timer nyob no, timer nyob no, ok, rau timer rau qab no. Qhov timer qhov no yog li no ces tias koj yuav ua ntej, ok. Ua rau qhov no, ua rau qhov no ces nws yuav tawm rau timer rau qhov no koj tau mus them ib qho saum no tias time, tab sis time span na, start time, new time span ces 0 0 0 no na. Ok, time span add time no yog koj ntxiv 1 nas this 1 nas this na, new time span ces 0 0 1 no rau, ok. Ua tshuav ib qho thiab, rov qab los, save, save, save. Tshuav ib qho thiab qhov timer no ces qhov no koj yuav tsum rau tias 1000 no rau nws thiaj li, interval koj rau 1000 no nws thiaj li xav cem no na. Ces li no rau lawm puas yog ces qhov li no, nyob no hauv lub button no koj xav kom lub button no koj control nws tias nws cia li cas koj double click rau qhov no ces nws tawm ib tug lawv tias function los method, method los rau koj na, ib tug tam las rau koj control lub button lawm na. No reset no ces koj control ces xab nws lub button ib button ob thiab timer nws muaj peb function no rau koj. Ces tas qhov no, tas qhov no ces tseem ceeb tias koj yuav ua li cas no ces xab nws nyob rau hauv lub no koj yuav tau sau tias tus start time thau kab new, start, koj tsis muab nws qhov start time npuaj rau qhov tias add second no ces xab nws tias nws npuaj 1 nas this 1 nas this rau koj yom. Ces qhov no nws yuav mus help tsib rau qhov twg, help tsib rau qhov puas tau? Ntawm no muaj label no, yog qhov label no nws lub npe yog label ib no ces label ib no ces label dot ces dab tsi text yom, nws qhov text nws tsum thau kab hais tias start time no ces thau pais rau string. String mas xab nws string mas txhais tau tias nws yuav pauv mus ua cov ntawv rau yus na. Ces lub button thib ib no, lub button thib ib no yog peb ua dab tsi? Lub button thib ib no xab nws tias lub no yog, lub no yog button thib ib, button thib ib no yog start thiab stop, start thiab stop no ces nws yuav tsum rau tias start thiab stop. Start thiab stop no ces koj rau tias timer ib tsib no dot enable, npuaj thau kab timer ib tsib dot enable no xwb, tas no xwb. Qhov lub no yog lub nws muaj dab tsi phiv thiab qhov no. Timer tsis enable. Lub dab tsi qhov no, npam timer ib tsib, timer one yog vim cas nws thiaj phiv qhov no tsis paub. Time enable false, save pem cia. Vim cas qhov no nws thiaj li tus no. Qhov no tsis nkag siab lawm. Tsis paub tias yog vim li cas qhov no sau tsis yog lawm. Qhov no tsum sau no thiab thwj no nws hais ntawd na. Ok, tseem coj sau tas no los qhov no ces nws yuav yog lub reset na. Qhov no yog lub es nws yuav dhia mus lub no, koj kua lub no ces nws yuav tsis muaj tsi no ces mus rau qhov debug, control F5 los tau na. Nws tawm ib lub nab zoo lub no los, ok, tawm stopwatch los ces xwb start pais. Start pais nws khiav xus lub hauv. Qhov no mas kuv yuav tsis tau pauv font ua font loj na, ces font me xwb nws yuav khiav xus reset, reset nws yuav taab xus tuaj mus dua start, nws yuav khiav stop, ces nws nres, ok, start dua, nws rov qab khiav pais dua xwb na. C sharp yooj yim mus no, C sharp no, C sharp nws cub zoo mas xwb tias xus tias koj sau tias koj xav tau label no ces koj sau ces puas tas koj twb tsis tau, koj tsis paub tias tus tiaj nws yog li cas tiam sis nws xav maj xua rau koj zoo na. Label no ces nws muaj label dot, koj cab kiag no xwb ces nws muaj tias text align no tej no rau koj xaiv, yog koj nkag siab tej no xwb ces koj cia li siv tau yooj yim. C sharp no mas no lawv yuav siv coj los phav thab na lub application nyob rau hauv Windows tej no, Windows Vista tej no lawv yeej siv C sharp, C plus plus, C tej no coj los ua xwb thiab na. Hnub no kuv tsuas qhia no xwb, tas no xwb na. Sib ntsib dej no lwm zaus na. Ok.